Sini, Bang, sini. Ayo. Ada tuyul. Kalau bisa. No. No, no. Layang-layang yang Nah, yang bangkol barang lah, ya, berpanen. Kemanduran ke sini lagi. Panas lah. Putra putih mengkerta. Ai, macam goyuk. Jangan dengar. Nah.